harcarsa diğer Alplerin gözünde itibarı yok olacaktı. Belki de bundan korktu. Bu işi kendi halletti. Ertuğrul'u da göndererek bizi susturdu aklınca. Oğluna bile acımayarak bir kayı anası olduğunu gösterdin Hayman'a. Ben analığımı gösteririm de abim nedense ne dayılığını ne de beyliğini göstermez Aytol'un, ha? Korkut Bey'in neyi ne zaman göstereceğini bilir Hayme. Bana bak Aytol'um. Benim babamın obasında. Sakın ola ki bana bey avratlı taslama. Senin geldiğin yere öyle bir gönderirim ki. Her horoz kendi çöplüğünde ötemezmiş demek ki. İnşallah bu zor günleri de atlatacağız beyler. Alplerini oğlum ve Alplerinin peşinden göndermişsin. Hain gibi, katil gibi, eşkıya gibi. Peşine adam saldın derler.